Muzıka dünneyi gözelleder, canımıza kanatları verer, kaldırêr bizi üüsek erlerä, verer bizä sevinmelik hem soluk hepsinä, kim yaşêêr bu dünnedä. Üüsek muzıka temasını büün açıklayacez sizinnän birliktä, saygılı seyircilär. Taa derindän o insannar için lafedecez, kim yazêr muzıka. Büün studiyamızda bu gözäl sabaa vakıdını başlayacez musaafirimizlän Çadır kasabasından, kompozitor, doţent, doktor, Ankara muzıka ve gözäl zanaatlar universitetinin üüredicisi teoriya bölümündä İvan Çolak studiyamızda. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun hepinizä. Nasılsınız? Saa ol, saa ol. Çok memnunum, ani geldiniz bizä, bu sabaa vakıdını birliktä geçirecez. Önceliklän taa da bir kerä söleerim sizä, hoş geldiniz ana topraanıza, ana erinizä. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bilersiniz, açan insan ayırılêr ana topraandan, bunca vakıt bulunmêêr, döndüykänä geeri görer neysä diişilmekleri. Sizin gözünüzä acaba nelär ilişti bu zamannarda? Ya, şindi bän her senä, her yıl geleyim burayı. Her geleyim. Anam, babam burada. Anam, babam, babam 85, annem 83 yaşında. Hep geleyim onnarı dolaşmaa, bakalım nasıl yapêr onnarı. Diişimlär var, diişimlär var. Ekonomik olarak var, kültür annamda var. Ama tabii ki bu diişimlär, tabii ki bän sadece dışarıdan görerim onnarı. Nicä işte muzıkalnıy şkolalar nasıl yapılêr, hangi konkurslar yapılêr. Ama derinnemesinä pek çok görämeerim derinnemesinä, ani nasıl olêr orada. Yüzeysel olarak, ani oradan takip ederim. Bakêrım nasıl olêr burada, hangi konkurslar olêr. Konkurslar, ani muzıka için, то есть фортепианные konkursı, sora başka konkurslar olêr, tam песенные konkursı. Da o için bu açıdan sevinerim. Ani bizim gençlär dä bir şey savaşêrlar yapmaa burada. Zor ama, zor şartlarda. Ama yine bir şey, ani savaşêrlar kendini göstermää, ani biz dä varız Moldovada, biz dä varız bu dünnedä, bizdän dä bir şeylär çıkêr, hem dä diil prost işlär çıkêr, islää işlär çıkêr, alêrlar первые, ilk, ilk erleri. İlk erleri. Первые, da. Yani ilk erleri alêrlar. O için dä bunun için sevinerim. Bunun için sevinerim. Sevinerim, ani bizim muzıkantlar, genç muzıkantlar, üürencilär, ani isteerlär çalmaa bizim kompozitorların yaratmalarını, kompoziţiyalarını. Da onnarı hissetmää. Bu beni pek, pek sevindirer. Bir kompozitor olarak bunu işitmäk, ani benim hem dä bizim gagauzların kompozitorlarını alêrlar, çalêrlar, konkurslara çıkartêrlar onnarı. Bu pek sevindirer. Yani, tabii ki, gönül isteer ki, ani taa çok şeylär olsun. Ama taa çok şeylär olması için dä imkannар lääzım. Çalışmalar lääzım. Sizin yardımınızlan çok işlär dä hem çok çıkışlar gözäl olêrlar. İvan, sizinnän tanıştıydım bir yıldan zeedä Ankarada. Evet, gözäl, evet, Ankarada. Kultura günneri, Moldovanın hem Gagauziyanın günneri geçirilärdi. Çok sevindiydim o zaman, çünkü sizin yaratmalarınızı bilärdim, ama sizinnän gerçektän tanışmadıydım. Sora diil çoktan sizinnän tanıştım, görüştüm Çadır kasabasında kultura evindä "Evlenmäk" spektaklin premyerasında. Onun sonunda siz dediniz, ani kulturamız çıktı ölä çok üüsek uura. Artistlär dä ölä kaavi bir platformada durêrlar, ani var nasıl ilerlesinnär taa da ileri, taa üüsek adımnar yapsınnar. Ne bu düşünmeklär, te bunu isteerim ilerledäsiniz bu temayı. Şimdi şöyle, ben hani Ankara'da da tiyatrolara tabii ki gidiyorum. Onları izliyorum. Hangi seviyede? Hani seviye, yüksek seviyeler var. Tabii ki tiyatro kolay bir şey değil. Hem de bizim gagauzların tiyatro için çok, çok zor bir şey. Neden çok zor bir şey? Çünkü hem kendi dilinde, ana dilinde tiyatroyu, bir oyunu, Gogol'ü oynamak kendi ana dilinde pek zor. Pek zor. Hem de rus dilinde. Yani bir truppa hem kendi ana dilinde hem de iki farklı dilde aynı oyunu oynamak, ben şu anda bilmiyorum böyle bir şey. Yani belki Moldovada var, şindi Moldovada mı, sanmıyorum. Onnar bizdä üüsek profesionallar. Yani bizim hem gagauzça, hem dä rusça pek zor. Yani Türkiyedä sade tek dillä, yani türkçä. Ama burada iki dillä. Onun için pek zor. İkinci olarak bän taa 25 yıl geeri aldım. Bän izlemiştim teatro oyunu bizim Çadırda, yine aynı, yine truppa vardı. Oyun vardı Oglan hem Länka. İzlemiştim. Şindi bakêrım, seviye pek taa üüsek. Seviye taa üüsek. Hem dä şölä bir şey, ani burada ani muzıka var, muzıka da var. Orada muzıka, burada muzıkalar vardı. Bu Gogolin Evlenmäk oyununda, yani pyesında. Gönül isteer ki, ani bu tür oyunnara özel müziklär, speţialnıy müziklär yazılsın. Yazılsın. Diil ani hazır, ama tabii burada hem dä maasuz. Speţial, ani maasuz bu oyun için speţialnıy müziklär olsun. Bunun için tabii ki kompozitor da lääzım, kim onnarı yazacek, hem dä kim onnarı çalacek sahnedä. Anladım. Sahnedä onnarı birisinin çalması lääzım. Bekim bölä baalantılar kurulabileceklär dä, bekim gelecek ölä gözäl zamannar, ani siz kendi yaratmalarınızı maasuz yazacenız bizim milli spektaklä deyni. Var nicä olsun, nedän olmasın? Var nicä olsun. Çünkü şölä şeylär var. Speţialnıy teatro için müzik yazılêr. Speţialnıy o oyun için müzik yazılêr. Şarkılar. Üüsek uura, hem sölediniz, ani üüsek uurda bizim artistlär gösterdilär kendi talantını, kendi bu gözäl spektakli. Ölä açıkladınız, ani bir platforma, kaavi platforma. Sizä deyni bu platforma ne kadar kaaviydi, ne kadar zordu bu ilk basamaklar sizä deyni Türkiyeyä gittiykän? Çünkü genç olarak gittiniz Türkiyeyä, ilk adımları nasıl yaptınız? Te bu platformayı isteerim sormaa, nasıl sizin platformanız vardı o zaman? Da ne bilgilärlän, ne dayanmaklarlan, nasıl gittiniz oraya, nasıl orada başladınız çalışmalarınızı? Şindi bana sorduklarında orada, ani türklär için kendi memleketindä daha kolay. Çünkü yardım var, şu rusça bir deyim var, дома и стены помогают. Dooru. Yani kendi evindä duvarlar da yardımcı olêr. Benim için çok, çok daha zordu. Sadece benim için diil, bizlär için çok, çok daha zordu. Neden? Çünkü birinci olarak dil bilmeersin. İkinci olarak kulturayı bilmeersin. Üçüncü olarak sistemayı bilmeersin. Yalnızsın. Yurtta kalêrsın yalnız. Hiçbir ana, baba, kardeş, kimse yok. Hani arkadaşlar vardı, onnar yurtta. Sora onnar, bän sora geçtim, konservatuar yurtlarına geçtim. Onun için Kendinizi biraz yabancı duydunuz mu o zamannarda? Tabii, yani ilk zamannarda. Alışma süreci geçti. Alışma süreci geçti. Alışma süreci pek zor bir süreç. Çünkü bir şey tanımıyorsun. İnsannarın davranışlarını tanımıyorsun, eğitim sistemini tanımıyorsun, dili bilmiyorsun, bir şey bilmiyorsun. Hem tanıma, hem alışma, hem sistemi tanıma açısından bu çok, çok zor ve çok uzun bir yoldu. O yüzden bu açıdan yani sıfırdan başladık. Hatta sıfırın altında. Yani nolün altında başladık biz Turţiyada. Buraya lääzım çok dayanmak, hem ölä kuvet, ani geldiniz yapmaa küçük adımları, sora başladınız taa da büük adımlardan, ani kırılmamaa, ani yakmasın sizin içinizi, canınızı bir şey, ani dönmeyäsiniz geeri, ani koyduk, ani bölä üüsek adımları yapmaa. Kim yardımcı oldu sizä o zaman? Bekim bir moment, bekim bir şans gibi bir şeylär oldu. Nasıl ölä çevirildi sizin yaşamanız orada Türkiyedä bulunarkan? Tabii, benim hayatımda meleklär, yani ангелы-хранители, meleklär dä var. Hem burada vardı meleklerim, hem dä orada meleklerim oldu. Meleklerim benim Ankarada en büük meleğim benim Muammer Sun hocam oldu. Hocam oldu. Ona çok borçluyum bän. O artık hayatta yok, vefat etti. Toprağı irin olsun. En büük ангел-хранителim, yani meleğim oydu. Burada da meleklerim vardı. Maşoglu Nika Konstantinoviç, o da rahmetli oldu. Sora Liliya İvanovna Maşoglu. En büük meleklerim, tabii ki, hani, muziçiliştä benim olan Viktor Zelenskiydi. Yani benim üüretmennerim ilk, ama temeli bana verän, çalışkannık temelini hem dä genetik kodumu verän annem, babamdı. Annem, babam. Ki bu platforma için bän sizi sordum. Platforma. Etiştik, platforma kaaviydi. Da, yani o temel, annem çalışkandı, babam da çalışkan olduu için en büük temelleri onnardan aldım. Babam sertti. Bir dä Sovetlär Birliinin temeli vardı, genetik temeli vardı. Nedän? Disiplinlik vardı. Dooru. Disiplin, çalışmak, tembellik yoktu, hayalazlık yoktu. Çalışıyorduk, bir şeylere Gidärkän ileri, geeri dönmeersin. Geeri dönmäk yok, ileri çalışmaktı. Hem anne-babamın bir genetik kodu vardı, hem dä Sovetlär Birliinin bir genetik kodu vardı. O çalışkannık, o sertlik, o disiplinlik. Ve bu genetik kodla bän oraya gittim. Eer bu genetik kod olmasaydı, bu, hani, saalam platforma olmasaydı, bän orada başaramazdım. Bän orada başaramazdım. Tabii ki sadece bu diil, yetenek dä var. То есть talant. Yetenek, hani, yazmaa deyni, bän burada onu keşfettim. Kendi o, hissettim, yani gördüm, bendä varmış bir talant. Bän taa buradaykan bir şeylär yazardım музыкальный şkolada, açan üürenärdim benim uçeniklerimi по классу аккордеон. Bän taa burada bir şeylär yazardım onnara, ama bän hiç düşünmärdim. Bän gidecäm Turţiyaya da, orada okuyacam, kompoziţiya okuyacam. Ölä, o zaman bekim düşünärdin, ani şakadan ölä bir şey, ani ölä küçük şeylär, yani ufak-ufak işlär. İçindän geliyordu. Yazıyordum, işte yazıyordum burada. Sora benim çocuklarım, benim üürencilerim, yani sınava giriyordu onnarla. Çalıyordu onnarı. Sora Turţiyaya gittim, akordeonla gittim, ama orada akordeon bölümü yoktu. Yani çok uzun lafın kısası, kompoziţiyon bölümünä yöneldim. Benim kompoziţiyon biraz yatkınlıım olduu için. Yani yakındım oraya. O da bir büük geniş yol sizin hayatınızda. O da bir kıvılcım oldu. Yani bir iskra oldu yani. Nasıl ölä? Ani genä oldu bir dayak mı? Oldu bir ölä bir insan mı? Ani ölä bekim bir laf gibi söledi sizä ya da teklif etti mi sizi bu yolu alasınız? Şölä oldu. Şindi benim hocam Muammer Sun, bän Türkiyeyä geldim. Hepimiz işte 9 ay Tömerdä türkçeyi gördük, üürendik. Sora geldik Nisteyä. Sora herkezi daattılar. Bän Ankaraya geldim. Konservatuara düştüm. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarına düştüm. Orada da işte tanıştık bölüm başkanıyla. Sordu, neredän geldin, ne yaptın? Bän işte akordeon bölümü mezunuyum, çalıştım, askerliimi orada yaptım, geldim falan, gagauzum falan filan. Dedi, burada akordeon bölümü yok. Benim moralim düştü. Moralim düştü, ne yapacam bän şindi? O zaman kaç yaşındaydınız? Kaç yaşındaydınız? 24,5 yaşındaydım. 24 yaşında. Hadi 25 diyelim. Gittin çalışmaa, buradan deerlär, yok. Akordeon yok. Akordeon bölümü yok. Ne yapacez acaba, ne yaptınız? Dedim, peki, hani, ne yaptın başka? Dedim, işte şölä müziklär yazdım falan. Hani akordeon için, piyano için, yani bir grup için, caz tarzı falan. Ondan sora, çalabilir misin? Oturdum, çaldım. Çaldıktan sora bana bir şey, bir soru sordu. Sän taa ileri gördün mü, kompoziţiya bölümündä bir şey yazdın mı? Yok dedim ya, görmedim. Hani eğitim görmedim. Nasıl, içimdän nasıl geldiysä ölä yazdım. Dedim ona, ne için sordu bunu, bän soradan annadım. Orada bir şey görmüş bendä. Orada bir iskra görmüş bendä. Talantlı adam talantlı insanı görer, duyêr. Görmüş beni, annattı bana, işte kompoziţiyon bölümü olabilir, neste olabilir, hani müzikoloji, yani muzıkoved olabilir. Sän hangisini isteersin? Sän büün düşün, yarın bana söleyecän. Bän dedim, bän şindi dä söleyebilirim. Şölä baktı. Hangi bölüm dedi? Dedim, kompoziţiyon. Gözäl. Bravo. Nasıl ölä oldu sizin yaşamanızda daalmaa başka halkların muzıka dünnesinä, toplamaa hepsi bilgileri dä kurmaa ölä kendi gözäl yaratmalarını? Bu en büük, en zor olan şey. Bu en kompoziţiya dünnäsında en zor olan şey kendi kimliini bulmak. Yani Müzik yazmaa üürenäbilirsin, bilmäm ne üürenäbilirsin. Ama bir şeyi duyduunda, ha, bu Çaykovskiy, bir şey duyduunda, ha, bu Rahmaninov, ya da bu Stravinskiy, bu Beethoven. Bu onnarın kimlii, kimlik, kartoçka, визитная карточка. Bu onnarın kimlii. Bu en zor olan şey. Bu zor olan şeyi dä, hangi besteci, hangi kompozitor olursa olsun, kendi kültüründän suyu alêr, kendi topraandan suyu alêr, onu işleer, başka bir su yapêr ondan. Başka bir şey yaratêr ondan. İncä saf altın alêrsın, самородок золота. Çıkarêrsın onu topraktan. Ya da bir almaz alêrsın da onu grani-grani. Onu ölä bir işleersin, o başka bir erä taşınêr. O başka bir erä taşınêr. Te biz dä öleyiz. Biz nicä kuanız. Kuanı alêr, o çiçektän alêr bir şey, bu çiçektän alêr bir şey, bu çiçektän alêr bir şey. Onu harmannêêr, bal yapêr, başka bir tat çıkêr. Başka bir ülkedä başka bir kuannar alêr kendinin hisselerini, toplêêr çiçeklerini, o başka bir bal çıkêr. O balın tadı başka, dadı başka. Te biz dä öleyiz. Siz ölä gözäl annadêrsınız, sizin kompoziţiyalarınızda da açıklanêr gagauz melodiyaları, gagauz, nicä deyim, kokusu bekim, Gagauziyanın canı bekim. Açıklayabilirsiniz mi, nelär taa yaratmalarınızda erleştirersiniz, ani masus duyêrsınız, ani bu гагаузские мотивы, ani nasıl onnar baalanêrlar? Ananın türküleri mi, küçüklüün dadı mı, bu güneşli havalar mı, bu bucaan erleri mi? Nasıl açıklayabilirsiniz bu motivleri, bu temaları sizin kompoziţiyalarınızda, pyesalarınızda? Şindi birinci olarak, bir eserä başlarkan bir felsefeylä başlamak lääzım. Felsefe, yani filosofiyayla başlamak lääzım. Şindi neyi düşünüyorsun? O düşünceyä, o eserlä neyi annatmak istiyorsun? Bir şeylär annatmak istiyorsan, ona görä dä motifleri vesaire, ezgileri seçiyorsun. Yani ayırêrsın oradan ve onnara görä işleersin onnarla. Ölä bir işleersin ki basit, yani kolay olmasın. Yani kolay, hani dilince pop muzıka. Ölä işleersin ki simfonическая muzıka, hani işleersin, ölä incä işleersin, hani bu muzıka çıksın на всемирный уровень. Yani neredä çalınırsa çalınsın, bu muzıka herkez çalabilir. Herkez çalabilir. Yeter ki istesin, herkez çalabilir onu. Özellikle simfonическая muzıka. Simfonическая muzıka, yani Turţiyada da olsun, Moldovada da olsun, başka erdä olsun, bu müzii alındıında çalabilirlär. Hem dä bu müzii inceleyän, yani nota-nota, yani muzıkovedlär incelendiindä, orada ii bir muzıkoved, ii bir kompozitor incelediindä bu muzıkayı, her notanın, bu nota neyä burada? O kadar milyonlarca nota var orada. Bu nota neyä, bu nota neredän alındı? Bu notanın cuvabını verebiliyorsa, o müzik iidir. Bu müziin matematiidir. Bu müziin matematiindä, yani bir besteci, bir kompozitor onu çok ii işlär. Ama bir kompozitor ii diilsä veyahut da şölä bölä yazıyorsa, o, bu nota neyä burada? Bölä, ölä koymuş. Ama hem müzik varsa, hem dä matematik varsa, o en gözeli. O en gözeli oluyor. Bu da en zor olan şey, o balansı, dengeyi kurmak. Nasıl bir insan kendi, hani ürektän annadıı bir şeyi, ama aynı zamanda da akıllı bir şeylär söleer. То есть hem mantık var, то есть düşünsel olarak felsefe var, hem dä duygu var. İkisi aynı anda. Ama bazı bakêrsın, annadêr bir şeylär dooru, ama duygu yok. Bırı, bırı, bırı. Monoton. Monoton. Müzik yok. То есть duygu yok. Bazı bakêrsın, duygu var, ama bakêrsın, matematik yok müziktä. Müziktä en büük olan şey, dediğim gibi, kimlik, denge. Matematik ve duygu dengesi en zor olan şeylerdän. Üç tane, üç ayaklı bir masa gibi. Şindi bu insannar, kim muzıkadan birazcık başka zanaatlarlan çalışarsalar, deerlär, düşünerlär, nasıl bölä matematika muzıkaylan baalı, ama gerçektän baalı, hem gözäl olêr çıkışlar, açan gerçektän bakêrsın, nasıl nicä lääzım kurmaa bu notaları, ölä. Da, hepsi birbirine baalı, hepsi birbirine baalı. Ne kadar duygu, ne kadar fikir hem ne kadar vakıt lääzımdı, taa çok soracam, ne kadar duygu lääzımdı olsun insanda, hem lääzım olsun insanda, nasıl sizdä, yazarkan 19 minutluk süita, гагаузская сюита. Ne kadar burada can, ne kadar burada dünnä sizin içinizdä kapladı bütünnä sizin duygularınızı da o kadar bu gözäl pyesa oldu. Şindi birinci olarak bu pek zor bir süreç bu. Pek zor bir iş. Yani zor hem duygu bakımından, hem zihinsel bakımından yoğunlaşmak, hem vakit anlamından, mesela, yaklaşık 1,5 yıl. Yazıldı. 1,5 yıl taa yazıldı bu гагаузская сюита для simfoni için. 1,5 yıl примерно. Ama bu aynı bu произведение gitti, на конкурс композиторов gitti. Da orada aldı priz. Kutlêêrız sizi. Saa ol. Orada, da o için dä bu ayrı bir zorluk. Sade yazmak etmeer, bir dä ölä bir şey yazmak lääzım ki, orada komisyonun önünä gidecek ve orada bir şey almasını istiyorsun. Almasını istiyorsun. O da orada aldı. Sora da çaldırdık onu. Zor bir... Orkestraylan, simfoniya orkestrası. Tabii, simfoniyaylan çaldırdık onu. Kolay bir iş diil. Bu dışarıdan kolay gibi geliyor ama şindi Picassoya sormuşlar, hani bir sipariş gelmiş, yani Picassoya. Demişlär, şöyle bir resim istiyorum. O da 5 dakikada bir şey yapmış falan. Ve şu kadar, şu kadar para istemiş. Ya 5 dakika için bu kadar para mı istiyorsun? 5 dakika diil, deer. 40 yıl hem dä 5 dakika. Bravo. Dooru bu. O yüzden hani 1,5 yıl, ama bu 1,5 yıl diil. 40 yıl artı 1,5 yıl. Gözäl. Bizim var bir parçacıımız bu orkestrunun çalışmasından, muzıkayı birliktä sesleyecez. Var nicä seslemää. Hadi bakalım. Çok gözäl oldu. Kısacık gösterdik. Ne kadar zordu bu konserti yapmaa, sade siz bilersiniz. Toplamaa o kadar büük orkestr hem göstermää. Da bu konsert benim çalıştığım üniversitettä, Ankara Güzel Sanatlar ve Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde çalıştığım orkestrası orada. Ve ölä bir bahar şenliği konseri oldu. Ve bana rica ettiler, bir şey çalalım, akordeon solo ve aç orkestralı. Tabii başka şeyler de vardı orada. Tamam dedim, çalalım. Ve bu da Astor Piazzolla'nın Oblivion, meşhur, çok ünlü Oblivion parçası, Astor Piazzolla'nın bestelediği, kendi babasının ölümü için bestelediği bir eserdi bu. Onu da ben çaldım orada. Bir solo oldu. Amatör bir kayıt oldu ama en azından böyle bir anı oldu benim için de. Gözäl. Siz kompozitor olarak çok yarışmalara da katılêrsınız. Birazcık isteerim açıklayasınız bu çıkışları da. Yarışmalara benim toplam hepsi dört tane yarışma. Yani hepsinde de oldum laureat konkursov. Dört tane yarışmada. İlk yarışma fortepiyano içindi, piyano içindi. Bu yarışmada bän, yani yarışmanın şartı, üç tanä, en çok üç tanä eser gönderebilirsin. Üç tanä piyano parçası. Bän dä üç tanä gönderdim, eni yazdım. Üçü dä ödülleri aldı. Üçü dä ödül aldı. Hepsi 102, 102 piyano parçası gönderildi oraya. Sora ilk seçim oldu 30 tanä. Bän 30-un içinä falan girdim. Sora ikinci seçim oldu dokuz. Bän o dokuzun içinä üçü girdi. Ondan sora da kimilär üç, kimilär iki, ama çoğunlukla üçär gönderdilär. Hepsi üçü dä alan tek bänmişim. Gözäl. Üçü dä alan. Başarılı. Priz alan bu. Bu birinci 2010-daydı. Sora 2012-dä kemençe, keman ve piyano için. Piyano için yine konkurs. Orada da aldım priz. Orada üçüncü oldum. Fortepiyanoda da ikinci vardı bir. İkincilik vardı. Birinci специальный приз Союза композиторов vardı. Hem dä bir dä поощрительный priz vardı. Bu keman ve piyano için, yani kemençe ve piyano için üçüncü oldum orada. Ondan sora orada da laureat konkursov oldum. Sora üçüncü konkurs, te bu Гагаузская сюита. Гагаузская сюита. O da vakıf düzennedi. Seda Canan Ant Müzik Vakfı Ankarada. Hep yardım eder, sanata yardım eder. Ha, gözäl sanatlara, işte orada da 30. yıl, 40. yıl dönümü için şey yaptı. Keşke burada da öyle olsa. 40. yıl dönümü için beste yarışması düzennedi. То есть kompozisyon yarışması düzennedi. Senfonik. Ve bän dä oraya yazdım bunu. İşte Gagauz süitimi oraya yazdım. Ve orada da ödül aldı. Genä ödül aldı. Genä oldum laureat konkursov. Sora dördüncü İzmir'dä oldu. İzmir'dä oldu. Dördüncü. Orada da genä senfoni için, senfoni ve soprano için. Bän üç tanä soprano için yazdım ve сопровождение симфонического оркестра, yani senfoni orkestrasının yardımıyla. Orada da ödül aldım. İzmir'dä. Yani dört tanä yarışmaya katıldım. Toplam altı tanä ödül var hepsindän. Onun için şimdi yarışmalara katılmayım. Yaşlandım уже. Şindi taa çok üüredicilik işlerinä uuraşêrsınız. Şindi уже üüredeyim уже. Aha, bilerim, ani bir yarışmaya hazırlanarkan 19 saadın içindä yazdınız gözäl bir pyesa, Çarpışan parçacıkları, ölä? Aha, Çarpışan parçacıklar. Nasıl bölä 19 saadın içindä bölä gözäl işlär olêr, bölä çıkışlar, bölä yaratmalar olêr? Uyumêêrsınız hiç mi? Yani, her minut yazêrsınız. Nasıl bölä? Duygular mı geler o moment? Aslında şöyle oldu. Bu 19 saatte neden oldu? 19 saatte şimdi ben kompozisyon bölümü üçüncü sınıftayken, üçüncü klastayken kompozisyon bölümünde bir sınav vardı, egzamin vardı. 20. yüzyıl müzik müzikleri. То есть музыка 20 века. Da orada bizä verdilär самое, задание. Keman ve piyano için eser yazın. Bugün saat 10'da verdilär. Ertesi gün saat 10'da teslim edeceksiniz. Yaratêrız. Sabaalän başladık. Sabaalän başladık. Saat 10'da bütün gün yazdım. Gecä yazdım. 12'yä kadar. 12'yä kadar bitti. Sora saat 5'e kadar da temizä çektim onu. Yani pak olsun diye çektim. 5'te bitti. Sora onu saat 10'da verdik komisiyaya. Orada pek, pek beenildi. 100 üzerindän 100 aldı. Bän dä sora, bu hangi yılda oldu? 96'da. 96'da bän bunu yazdım. Kompozisyon üçüncü sınıftayken. Ondan sora 2012'de dä yarışma oluyor. Keman, piyano için beste, kompozisyon yarışması oluyor. Dedim, var hazır. Bän bunu göndereyim. Oldu. Gönderdim, üçüncü oldu. Başarılı çalışmalarınız, gözäl, ölä dä olsun ileriyä dooru. Bilerim, ani yazêrsınız küçük uşaklara da, okullara. Türkiyedä uşaklar hep okullarda fortepianoda oynêêrlar. İsteerim te bunnar için birazcık annadasınız. Aha, şindi benim geçän yıl da bahsettim, ama biraz uzun bir proje bu. İsteerim ki, ani hem bizim Gagauziyada, hem Türkiyedä, özellikle muzıkalnıy şkolalar için, çocuklar için, ani bizim kompozitorlar da çalsınnar. Bendä var piano için, ama onnar biraz zor. Onnar biraz, bazıları biraz zor. İsteerim ki, ani biraz taa kolay olsun, muzıkalnıy şkolalara taa çok yayılsın. Ani bizim kompozitorlarda. Onun için benim aklımda şey vardı. Hep söleerim, yavaş-yavaş çalışêrım ona, ama bölä bir aklımda bir, yani nasıl deyim, bir proje vardı. Piano için masallar. Nasıl piano için masallar? Piano için masallar, yani fortepiano için masallar, masalların geroylarını, герои сказок, то есть, açıklarsınız ölä muzıka tarafından. В музыке. Ani muzıkada onnarı göstermää. Ani insan seslärkän onnarı ölä görsün, воображение görsün. Da. Например, bendä şu anda 10 tanä произведение var piano için, bu albümdä piano için masallar. 10 tanä var. İçindä, например, Pinokyo, yani Buratino. Ondan sora Nasrettin Hocanın eşeyi. Nasrettin Hocanın eşeyi. Yani Eşek Nasrettin Hoca. Sora Kül Kedisinin hüzünü, Грусть Золушки. Sora ne vardı taa? Uşaklar da bu personajları tanıyêrlar, bilerlär, açan da alêrlar onnarı oynamaa, bu muzıkayı çalmaa, o zaman onnarın da hoşuna gider, hem dä onnara da taa kolay. Bir muzıka kompoziţiya var bizdä, biz onu bakalım, sora dönecez genä studiyamıza. Hadi bakalım. Gördük bir muzıka kompoziţiyasını, siz dä onu annattınız, ani Pinokyo burada şen, burada biraz burada burnu uzun. Burnu uzun. Gerçektän çok interesli, uşaklara hoşlarına gider dä, o gözäl ispolneniye dä oldu, gözäl, meraklı. Bizim dä kollecimizdä, Mihail Çakirin adına kollecindä studentlär hep sizin muzıkanızı, nasıl deyim, kullanêrlar, oynêêrlar. Türlü yarışmalara katılêrlar. Halklararası, dünnä yarışmalara hep alêrlar üüsek-üüsek ödülleri. Siz bunu hatırlêêrsınız mı? Bän bunu hatırlêêrım. Bilersiniz? Bän bunu bilerim. Natalya Barbanyaga bana hep onunla lafederiz burada, hep в диалоге. Onun için bilerim, даже bilerim, даже kim, bilerim hangi произведение nereye gitti, kim çaldı. Da pek sevinerim, ani bizim buradan da Gagauziyadan bölä erleri alêrlar. Yani burada onnarı Kutlêêr buradan onnarı. Biz dä sizi kutlêêrız, ama bizdä var bu произведение. Hadi bakalım birliktä, sora genä dönecez, devam edecez çalışmamızı. Hadi. Nasıl? Pek gözäl. Şlümskaya Vladislava ilk eri aldı yarışmada. Da, bilerim onu. Natalya Baruneganın üürencisiydi. Onu sevdi. Burada onu kutlêêrım onu buradan. Pek islää. Произведение такое современное, джазовое такое, джазовый стиль есть и разнообразное. И молодец, и pek islää onu çaldı. Pek islää onu çaldı. Bu произведение bän dä yazdım. Kompoziţiya bölümündä birinci mi, ikinci yılda, birinci yılın sonunda, bitkisindä alem yazdım onu. O zaman bän taa вот это, типа, джазовый isteerdim. Sevärdim джазовые стили, самые. Deyni işte benim uçitelim Tiraspolda Zelenskiy Viktor Grigoryeviç, o yazardı, caz yazardı. Açan bän gelärdim onu, gelärdim oraya, deerdi bana: "Sän nicä bulêrsın bunu?" Çalardı bir şeylär. Dedim: "İslää, islää, islää", deer. O benim uçitelim. Onun vardı, big band'i vardı, yani, şeyi vardı. Çok, çok bilgili bir insan. O da rahmetli. Çok bilgili, çok ii bir müzisyen, çok ii bir insan. O da benim başka bir meleğim. Bu şeydä, bu, hani, muzıka yolunda. Bilersiniz, isteerim söleyim, bän bugünnerdä buluştum Natalya Barbanegaylan. Siz onunnan çok kerä konuşêrsınız, lafedersiniz, angı yaratmayı almaa bu yarışmaya, bilerim, ani baalantılarınız var. O da sizin için bir-iki laf söleer, isteerim birliktä seslemää. Hadi bakalım, nasıl bu baalantılar kuruldu hem ilerleer sizdä. Bakalım. Познакомились мы заочно, потому что когда-то, ещё когда была жива Зинаида Ивановна Кендигелян, он подарил нам свой сборник, но при этом как бы мы не виделись и не общались. И вот этот сборник, он был подписан, и с такими добрыми пожеланиями, это сборник фортепианных пьес был. Пьесы оказались очень интересными, и первым одну из этих пьес, вот это вот как раз тележка, что-то там с тележкой, колёса у которой отваливаются, отлетают, и детям очень интересно, особенно тем, кто приезжает из глубинки. Вот как раз был мальчик Арнаут Павлик, это сын вот того Арнаута, который в Сиренсу поёт. И вот этот мальчик с огромным интересом играл эту пьесу. Для меня это было полной неожиданностью. потому что, ну, настолько он ухватил вот этот вот замысел, и настолько это в традициях народных гагаузского фольклора. В общем, тогда ещё я поняла, что очень вкусные такие пьесы, очень интересные. И потом дальше уже другие дети пошли, тоже с интересом играли. Даже с Татьяной Демьяной Муткогло мы написали статью «Сохранение фольклорных традиций в творчестве гагаузских композиторов, таких как Дмитрий Фёдорович Гагауз, Михаил Васильевич Колса, Иван Чилак. Есть у нас ещё молодой композитор Ротарь Михаил. Есть Бюка Нета, которая сейчас учится в консерватории, тоже вот в этих же традициях. И это так здорово и интересно, потому что ведь все эти ребята прошли через наши руки, и все они сталкивались с творчеством, вот, в том числе и Ивана Чилака. И что хочется ещё отметить, что вот эти пьесы, они настолько интересные, и может показаться, что они в джазовых традициях, а на самом деле это вот эта вот ангеметоника фольклорная, ну, это специальный такой музыкальный термин, это такой звукоряд бесполутоновый, на котором основывается вот эта вот фольклорная музыка. И как бы, когда ещё есть образование и есть предрасположенность к разным видам и стилям музыки, то тогда получается вот такой синтез, симбиоз очень интересный. И вот эти вот фольклорные традиции перерастают в какие-то очень интересные фортепианные пьесы, произведения. И вот наши дети с этими пьесами участвуют в разнообразных конкурсах. Это и Российская Федерация, и Великобритания, и две девочки, вот Шлёмская Владислава и Салима Кирнева, взяли первое место. Влада ещё и в Российской Федерации, и вместе с Салимой они взяли, ну, в разный временной отрезок в Великобритании тоже первое место именно с пьесами Ивана Чилака. И это так всё радует, если честно, потому что это здесь у нас на месте наши дети с таким интересом. И получается, что мы нашу музыку показываем и другим людям, другим народам, другим странам. И с огромным интересом её слушают. А если говорить о гагаузской сюите, вот насколько она вас вдохновила и впечатлила? Вы знаете, дело в том, что такого рода крупные произведения, это же крупная форма, ещё и с симфоническим оркестром Анкары. Я думаю, что для нашей республики, вот этой маленькой нашей автономии, это огромное просто достижение, потому что вот, казалось бы, мальчик из глубинки, да, вырос вот здесь, в наших краях, и учился в Тирасполе, в колледже в Тираспольском, закончил там, потом уехал в Анкару. И вот это вот всё, вот эти традиции, и русская классическая школа, и потом ещё Анкара, там он учился, и впитал в себя вот эту всю культуру. Ну, такие люди, они, как правило, космополиты. Для них нету национальностей, они дарят добро, радость для людей, для общества, для всего мира. Saa olsun sözleri için. Te bölä gözäl duygularını paylaştı bizimnän Natalya. Gözäl, gözäl duygular, gözäl sözlär. Buradan teşekkür ederim ona, buradan saa ol deerim. Çünkü onun üürencileri, bizim üürencilerimiz, studentlerimiz sizin dä hatırınızlan çıktılar ölä üüsek uura gözäl yarışmalarda. Bu pek sevindirer, hem sevindirer, ani kurulêr bölä baalantılar, angılar yıldan kaavileşer, hem sanêrım, ani bizim uşaklar muzıka okullarında kullanaceklar sizin repertuarınızı, sizin albomnarınızı, angılar şansora ne kadar, bän bilerim, beş tanä var? Altı tanä oldu. Altı tanä. Onnar için birazcık annadabilersiniz mi? Annadayım biraz. Şindi öbürlerini bän daa ileri annatmıştım, ama yine söleyim onnarı. Beş tanä, siz beşini bilersiniz. Şindi bu yıl bir tanä daa bastım. Bir tanä daa bastım. İlk öncä beşini söleyim. Birinci yazdıım, o, ani Natalya Barbaranın işte üürencilerin dä çaldıı "İzlenimlär", "Impression" albümü piyano için. Piyano için. Bu piyano için albümü benim üürencilik zamanımda yazdıım piyano parçaları. Baktım, duruyor, dolapta duruyor onnar. 15 yıl duruyor dolapta. Bölä düşündüm. 15 yıl daha da insecek orada. Yanında duracek, onnarı kimsey bilmeyecek. Dedim, ya bän onnarı basayım. Bän onnarı basayım, yani tiparlayayım onnarı. Çıksın dünneyä. Bän şu dolapta bän ölecäm, onnar da ölecek. Ama bölä bari dünnä tanıyacek. Bölä biri vardı. Dünneyä çıksınnar. Dünneyä çıksınnar. Bän onnarı şölä görerim. Dolapta güvercinnär, голуби, duruyor ve onnarı birär-birär uçurêrım onnarı hepsini. Dünneyä uçurêrım. Beyaz, bizä dä gelerlär onnar. Sizä dä geler onnar. Ölä birincisini bastım. Orada sadecä üürencilik zamanında yazdım onnarı. Sora da yok onnar. O sadecä bän ölä ayırdım. Sadecä hani üürenciliktä ilk 3 yıl, dördüncü yıl yok. Sadecä ilk 3 yıl yaptım onnarı, onnarı yaptım. Sora ikinci düşündüm ki akorde metodu. Benim vardı, üürencilerim vardı. Akorde üürencilerim. Ve hep yazardım. Şölä olsa daha ii, bölä olsa daha ii, bölä olsa daha ii. Hep onnara yazêrım, onnarı eldän yazêrım. Sora düşündüm ki hep eldän yazacağına al bir metod yaz. Hazır olsun. Senin metodun olsun. Türkiye içindä olacek. Türkiyedä ve bölelikle bu akorde metodu Türkiyedä ilk profesional metod oldu. Bir tanä vardı daha 1975'lerdä yazılan bir metod vardı. Akorde metodu, ama o kendisi çok amatörcä, yani diletant. Bu işi pek islää bilmeer, потому что kendi kendinä üürenmiş. Yokmuş o zaman, yazmış bir şeylär. Onun için o yazan akordeon da var, flüt tä var, gitar da var, bilmem, bağlama, her şey var onda. Onun için dä hani diletant. Bän dedim ki, hani Türkiye için bir profesional metod yazayım. Hem benim için daha kolay olacek üüretmää, hem dä Türkiye gençlii için bir şey brakmış olacam. Neredän? Bizim gagauzlardan Türkiye için. Nasıl ki Türkiye bizi oraya çaardı üüretmää. Dooru. Verdi, stipendiya verdi. Çalışmalarınızı başlêêrsınız. Aha. Hem türklerdän, yani gagauzlara fayda oldu, hem gagauzlardan türklerä fayda oldu bu konuda. Onun için sevinerim, sevinerim. Hani bölä bir şey çıktı. Şindi bu akorde metodu birinci baskı bitti. İkinci baskı basıldı. İkinci baskı oldu artık. Yani gider yavaş-yavaş. Yani lääzım. Üçüncü benim, neste, İlhan Baranın yüksek lisans tezim, то есть aspirantura tezimin çalışmasını bastım ki hazır olsun. O da çıktı. O da Türkiye için oldu. Onnarın bestecisi, onnarın kompozitörünün piyano parçalarının analizi. O da çıktı. Ondan sora çıktı, Gagauz süitası çıktı. Bir, iki, üç oldu. Dördüncü Gagauz süitası çıktı. Gagauz süitasını şindi yarışmada ödül aldı, konkursta. Ondan sora dedim ki, hani bizim gagauzlarda bölä bir partitür yok taa. Hiç basılmadı. Bän dedim, onu da basayım. O da çıksın dünneyä. Hem bizim gagauzlara bir anı kalsın, anmak için. Hani bölä bir şey var. Hem dä uluslararası, yani evrensel, то есть всемирной музыки, evrensel boyutta biz dä varız burada. Bizim gagauzumuz da küçük, ama bir izimiz var burada. Yani bu okyanusta da, bu müzik okyanusunda bizim bir damlamız var orada. Kompozisyon, hani senfoni orkestrasının damlası var orada. Bän bunu istedim. Hani onun için kalsın. Yani onun için dä bu güvercini dä çıkardım dolaptan, çıkardım dünneyä. Sora başka bir çalışma vardı. Bu beşinci çalışmaydı. Beşinci çalışma. Bu çalışma, o da bir yıl sürdü. Albüm. Ama romansı. Yani romanslar, aşk, yani sevgi üzerine. Aha, sevgi üzerine. Ama bilerim, ani yazdınız lafları da romanslara. Var ölä birkaç. Söleyecäm onu, söleyecäm onu. O bir yıl sürdü. 11 tane parça vardı içindä. Soprano, yani kadın sesi, kadın sesi, soprano ve piano eşliindä. Konseri dä oldu, TRT radioda konseri oldu, seyircili oldu. Ama iki tanä konseri oldu. En sonuncu da TRT radioda. Sora bütün Türkiyedä yayınnandı bu konser. Bu parçalar bütün Türkiyeyä yayınnandı, seslendirildi. Ve röportaj oldu orada. Dedim, ani bunnar burada kalmasınnar. Pek, pek beenildi konserdä. Bunnarı mutlaka şey yapın. Kalsın bunnar, ani kalmasın dolapta. Dedim, bunnar da çıksın. Onnarı da çıkarttım, tiparladım. Ondan sora onnarı da çıkarttım dünneyä. 11 tanä parça. Hepsi türk стихотворения, yani şiirleri üzerine. Hepsi türk şiirleri. 11 tanä, altı şiir bir türk arkadaşının, beş tanä şiiri dä benim şiirlerim türkçä. Yani arada türkçä şiirlär dä, türkçä стихотворения dä yazardım aşk uuruna. Onun için onnar da çıktı dünneyä. Bu beşinci oldu. Bu sizin bildiiniz en bitkinci. Altıncı da o ayrı bir çalışma, ayrı bir beste, kompozisyon. O şölä bir beste. Benim bir dostum vardı. Biz yurtta, yani общежитиедä, açan kalardık, biz kaldık onunnan birliktä. Bir mi, iki yıl mı kaldık onunnan birliktä. Bän kompozisyonda okurkan konservatorda, o da violonsel bölümündä. Violonsel bölümündä okuyordu. Sora gitti, Almaniyaya gitti, Germaniyaya gitti, daa ileri dooru okumaa. Sora gitti, Moskvaya gitti. Orada Natalya Gutman diye bir pedagog vardı, violonsel pedagogu vardı. Sora Moskvaya gitti, orada 3-4 yıl kaldı orada. Orada da okudu, bitirdi. Sora Türkiyeyä geldi, sora hastalandı. Hastalandı Türkiyedä ve onun yıldızı уже parladı. Yukarıda. Türkiyedä dä, yurt dışında da уже yıldızı nizdäydi. Yani çıkardı, çıkardı yukarı, konserlär verärdi. Çok yetenekli, талантливый bir violonselciydi. Sora duydum bän, ölmüş. Ölmüş sertasından. Kalptän gitmiş. Sertası bän sora aaraştırdım. Hep istedim onun için bir şey yazmaa istedim. Ama yoktu vakıdım. Yazdınız. Yoktu vakıdım ilk yazmaa, yoktu vakıdım. Düşündüm, ne için yazayım, bir yandan doçentlik için çalışêrım, bir yandan işte kitap yazêrım, bir yandan yarışmalara katılêrım. Yoktu vakıdım. Sora biraz raatladım. Dedim, şindi senin için yazacam. Söleyämedim, senin için bir şey yazacam. Ama bilmeerim ne için. Orkestra için mi, solo için mi, başka bir şey için mi, piyano, violonsel için mi, başka bir şey için mi? Sora düşündüm, bän dört tanä violonsel için yazayım. Kuartet. Yani kvartet, yani kuartet diyorlar türklär. Ama diil klasik kuartet. Dört tanä violonsel. Nedän dört tanä violonsel? Birinci olarak, violonselin dört tanä teli var. Dört tanä teli olduu için her tel için bir tanä violonsel. Her telä bir violonsel. İkinci tel, ikinci violonsel. Üçüncü tel, üçüncü violonsel. Dördüncü tel, dördüncü violonsel. То есть философия, то есть felsefi olarak, hani nedän dört tanä? Bunun için dört tanä. Hem dä onun dostları vardı senfonidä. Onnarın bir kuarteti vardı. Çello kuartet. Aynı zamanda dostları için dä, onun dostları için dä bir jest olmuş oldu. Ve onnar her yıl onun duuduu erdä, Fethiye'dä festival düzenliyorlar. Benyamin Sönmez Festivali. Benyamin Sönmez Festivali, çocuun adı Benyamin'di, soyadı Sönmez'di. Ve onun için aaraştırdım, onun nasıl, ne zaman duudu, nasıl öldü, nasıl yaşadı. Bän dä bilärdim, ama daha ayrıntıları, daha incä-incä şeyleri sordum abisinä, batüsünä sordum. Sora sordum onun dostlarına, sora sordum, hani kim onu sabaa yatakta buldu ölü, onnara sordum. Kiminnän yaşadı, onnara sordum, nelär yaşadı. Ve bütün bu bilgileri toplayarak Muzıkada istoriyasını yazdınız. Yani onun istoriyasını muzıkaya döktüm. Onun istoriyasını muzıkaya döktüm ve böylelikle kalptän ölmüş, yani sertasından ölmüş ve parçanın adı da Cardiac Standstill. Nasıl Cardiac Standstill? Mediţina terminolojisindä duran kalp demek. kalbi durmuş. Yani doktorların arasında, ya vraçların arasında şey, açan deerlär, kalbi durdu, Cardiac Standstill deerlär. Parçanın adını da Cardiac Standstill koydum. En baştan o sertsanın düüren tutu, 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 tutu. Ölä başlêêr. Parça ölä başlêêr. Sora onun sabaa karşı öldü. Sabaa karşı öldü. Türkiyedä dä musulman ülkesindä sabaa ezan okunêr. Sabaa ezanı okunêr. Onun makamını aldım. Yani hepsi onunla ilgiliydi. Hangi saatta öldü? Hepsi ölä iplecek, iplecek, nasıl bir kilim dokarmışsınız bu kendi kompoziţiyalarında. Ve ölä oldu ki bän şölä düşünerim, ani nicä bana annattık, o sabaa karşı öldü. Ölä düşünerim, yani bu sabaa okunan ezanın saatlerindä açan parça bitti, bir baktım, sabaa ezanı saat 6'da okunêr. Benim parçam da 6 dakika sürdü. Bravo. Bölä bir denk oldu. Tesadüf. Ölä düşündünüz mü ya da ölä, ani ölä oldu? Kendiliindän oldu ölä. Kendiliindän oldu. Allahtan beki ölä oldu. Ani ölä, nicä deerlär, свыше, вот, bu impulslar, bu dalgalar gelerlär. Çünkü siz çok, çok talantlı bir adamsınız. Saa ol, saa ol. Sevinerim, ani maasuz bizim ana topraamızda duudunuz. Ani bizdä Gagauziyada var bölä talantlı insannar. Kendinizi kısmetli bulêrsınız mı? Şanslı, kısmetli? Birçok açıdan ölä. Bän bu parça, ani bu parça ölmesin diye, sadece bu parça da seslendirildi. Bu parça ölmesin diye, ani bu parçanın dört tanä violonsel içindä konseri dä oldu. İlk premyeri dä oldu. Ölmesin diye, hem dä Benyamin Sönmez anısına, ani onun da adı ölmesin diye bu kitabı da tiparladım. O da çıktı dünneyä. Bu da altıncı kitap oldu. Kutlarım sizi. Saa olasınız. Sizin gelelim sizin sorunuza. Kendimi, yani kısmetli sayıyor muyum? Birçok açıdan sayıyorum. Neden? Çünkü benim, yani, üüredicilerim hem Gagauziyada, hem Tiraspolda, hem Türkiyedä, hem benim, ani karşıma çıkan kilit noktalarda, kilit şeylerdä, erlerdä yön verän veyahut da bir kıvılcım düşünce verän, yani benim meleklerim. Tabii ki, yani bu açıdan kendimi şanslı sayıyorum. Bazı meleklerim beni korudu, ama bän onnarı pek dinlemedim, ama sora aazımın payımı aldım. Hem taa soruş isteerim sizä sormaa. Ananıza, bobanıza bu günnerdä ne isteersiniz sölemää, adama? Bän anama, bobama birinci olarak buradan, nicä deerlär türklär, sonsuz teşekkürlerimi. Buradan sonsuz teşekkürlerimi. Ani bana verdilär bu disiplinayı, ani beni üürettilär. Hem benim kızkardeşimi Sofya Çolak, onu da üürettilär. Papa bilmeyärdi, ani bän, hiç aklına gelmeyärdi, ani bän, ani gidecäm bölä yola. Ani bu uzaklara, yollara gidecäm. O istärdi, ani bän sokakta kaçmayım. Beni sokaktan alayım, vereyim muzıkalnıy şkolaya, zapt edeyim onu. Bir şey kapsın kendinä. Amacı oydu. Yani, ama sora dallandı, budaklandı, gelişti. Onun için büyük bir şey babam şey yaptı. Annem dä ona yardımcı oldu bu konuda. Onu sesledi, ani işte gitmesin ya muzıka yoluna, bilmäm ne yapasın demedi. O kendi işini yaptı, babam da kendi işini yaptı. Elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştı. Hem bizim hayatımızda, hem dä bizim meslek olarak, yani profesiya olarak, ani ilerlememiz için elinden geleni yaptı. Allah onnara saalık versin. Uzun, uzun ömürlär versin ona. Annemä dä, babama da uzun ve saalıklı ömürlär versin. Saalık çok önemli. Onun için burada onnara sonsuz teşekkür ederim. Yani iyi ki varlar. İyi ki varlar. Ko Allah yardımcı olsun da onnar hep saalıkta göräsiniz, bulasınız, hem dä sizi beklesinnär, geläsiniz taa sıkça ana evinizä, ana topraanıza, kendi halkınıza acaba ne başlayacanız büün? Birinci olarak, tabii, kendi halkıma ne söleyebilirim? Çok şey söylenebilir. Kültür anlamında ne söyleyebilirim? Kendi kültürlerini geliştirsinler. Yani kaldığı yerde kalmasınlar. Потому что, çünkü kendi benliğini yükseltmek için okumak lazım. Başka şeyleri de düşünmek lazım. Tabii ki, hani, yemää, içmää falan, hani para kazanmak, onlar lazım. Ama başka şeyler de falan düşünmek lazım. Mesela geçen bir tane çadırda premyera oldu, işte Gogol'ün. Ya ben bekliyordum ki daha çok insan gelsin. Ama o kadar zalın %40, %50'siydi примерно. Так, примерно. Ben beklerdim ki daha çok insan olsun. Onun için bu tür şeyleri sadece kendileri değil, çocuklarını, hadi kendileri belki de şey yapmıyor ama çocuklarını götürsünler. Onlar da bu işin içinde kaynaşsınlar. Yani sadece sokakta oynamakla kalmasınlar. Çocuklar çünkü bizim için çok değerli, çok, çok önemli. Eğer onları geliştirmezsek, onlar da yerinde kalırlar. Yerinde kalırlar. Ve isteerim sölemää, dilerim bizim halkımıza, sölemää bizim liselerimize, yani ministrlara, yani bizim başkanlara vesaire, yani onun, yani ellerinde olan, ipleri olan insanlara, bunlara, bu tür şeylere mümkün olduğunca azami, yani en çok destek, yardımcı olmak lazım. Потому что buradan destek olursa, diil sadece hani спасибо, sadece hani saa ol yerine, başka şekilde de saa ollar olursa, o zaman bu işler daha da islää gidecek. Hem de yani bir politika olması lazım burada. Bir politika olursa, o zaman bunlar hani ne yapabiliriz? Mesela örnek bir politika. Şimdi bizim Kültür Bakanlığımız mesela, yani Gagauzya'nın, yani kompozisyon anlamında ne var? Hangi bestecilerimiz var? Neler yazmış? Onları kategorize edip onları, evet, bizde bunlar var, bizde bunlar var, bizde bunlar var. Ve bunları teşvik etmek. Yani daha da yaratsınlar diye onlarla toplantılar yapmak. Ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Konuşmak lazım. Bu sadece müzik anlamında. Sonra işte resim anlamında. Sonra yani başka şekillerde. Ama işte müzik anlamında, yani kompozisyon anlamında işte bireysel, işte ben onu tanıyorum, ben onu tanıyorum, ona verdim, işte buna verdim. Çalıyorlar, iyi, iyi, güzel ama daha üst boyuttan bunlar yapılmıyor. Bunlar olmuyor. Ben isteerim ki hani sadece alttan alttan değil, üstten de bunlar alta doğru giderse, o zaman ha, biz de varız burada. Bizi de biliyorlar, bizi de istiyorlar ki yazalım. Diil sadece hani музыкальный школада yazın, çalalım. Ama üstten de bir politika olması lazım. O politika bizim maalesef biraz zayıf. Biraz zayıf o politika. Sanêrım ki alaceklar esaba, hem dä, ama çok işlär dä olêr. Çok talantlı insan bizdä var. Ko ölä dä olsun, onnar da, nicä deersiniz, politikacılar dayasınnar da taa gözäl çıkışlar olsunnar, taa gözäl, taa üüsek uura bizim kulturamız kalkınsın. İvan, sizinnän ne kadar da konuştum, ne kadar da tanışêrım vakıt sizinnän, programamın sırasında da, siz her moment bir şey dä söleersiniz, ama her momentta bölä duyulêr, ne kadar seversiniz kendi ana topraanızı, ne kadar seversiniz halkınızı, ne kadar çalışmalarınızı halkına, halkımıza baaşlêêrsınız. Bu toprak sizä energiya verer. Bän bunu görerim hem duyêrım. Ko ölä dä olsun, ko bu büük energiya taa da gözäl, taa da üüsek çıkışları sizä deyni başlasın. Sizä dä saalık deerim, hem dä te bu baalantılar, angıları kuruldular hem kurulêrlar bizim muzıka okulların, bizim kolleclärlän, bizim üüredicilärlän, studentlärlän, onnar taa da kaavileşsinnär, hem dä çalışmalarınız başarılı olsunnar. Saa ol. Siz dä çok saa olasınız, hani beni çaardınız buraya. Tekrar yine dä genä sizinnän görüştük. Genä aynı konulara değindik. aynı şeyleri konuştuk ana topraamızda. Bän dä buna sevinerim. Ani siz beni çaarêrsınız, herkerä beni çaarêrsınız. Bu studiyada görüşmeyä. Saa olun siz dä. Saa olunuz. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün musaafirimiz Çadır kasabasından geldi. Ankara universitetinin üüredicisi, kompozitor, doktor, doţent İvan Çolak. Saa olunuz. Görüşmäk üzerä. Görüşmäk üzerä, saa olun.